Langsugo, Ubagra long live, Ibrasa ayuk lokto, Ibramota long live, Ibrasa long live, Ubagra ayuk lokto, Ubagra ayuk lokto, Ibramota long live, Ibramota long live, ini IPF ti jagar pernah tahu soal sing khabai koi Langsugo, ini IPF ti jagar pernah tahu tai buku soal sing khabai koi Langsugo, ini ti IPF ti jagar pernah tahu tai buku soal sing khabai koi Langsugo, Ibrasa ayuk lokto, Ubagra long live. Bisramganj division hai ekaba sini amtole golagati o jago sing phaisok paijak dewan bazar hatio sini 5টা family oro tai bisi kerika 5টা 6টা family tongo eke sini oro khorok tam phai manjaka tai khorok ni manjaklia ei borok koyek dino phainai haipon bong list tongnai sini hatai do phana hamjaknai puila sini tipralen sanai takok tai bukuk sang borok no sino lama phunungmani sing nugui tongo sing je tini tipralen gade tipralen chalaibani borok hatai do phana hamjaknai takok sang borok tini sini bubagra tipramotha sini bubagra no hamjagai thangchani mario hamjagai borok tini IPF ti yakarei khorokse bo IPF tini Bisramganj divisional vice president tongmani amte tam khomo पंचायत member tongmani ga khoroksa sini Bisramganj division ni vice president Suron Dev Burma tai Amit Dev Burma tongo tai Sukhendu Dev Burma tai Robi 5টা family ni tong sewa area wa sino Bisramganj area wa borok tini bong no khongo 50টা butar ei 50টা nei 25টা butar tui nei borok tini oro join khaika tipramotha no sing belaiken borok no bubagra tai tipramotha ni thangcha motha ni sing borok no khani chibai tai borok no hamjakma yaphare sing borok no tini sing lamsugo tai sing borok no borong thani sing biswas tongo agami dino sini bubagra je ideology 14 লক্ষ tiprasane je nangmani sini gade tipralen o gade tipralen no tini sing bwskangno movement khai thangnai sing gade tipralen chhanamnai boni bagai tabugo lama korawoi jara takuk tai bukuk song phadi bubagrani logi jodi kuno lasina kare kuno krina kare thangsa jotoni sing sini ostito no rakha khaina bagi sing thangsa mango singor kuno chalangya nanglagen bagiya singo ja kebo kuno minister montri ngai nai singor chakri bakri khagen bagi sing tino সংগঠন খাই dongya mogai sini existing jeta sing kamana nai tongmane o kamana nai thangmane no sing voice raise khainai central government ni thane sing sungmo khoroksa bosongni borok sing tiprasa bosongni borok sino jagane sini culture hukumu mukumu sini je tini sini je empower tongmani a power sini kering tongka rajo kamai thangka bone bagu sing bwskango gerane tipralen jodin thangka ke sing sini bising থেকে sing role administration chalok manana bone bagu jotono sing thangchangnen dorgar o somoyo sing divide and rule khai tongani dorgaria bone bagu party no kuno rajnitik dol dorje kare jai phaide jotono sing jotono or tongmani a power sini kering tongka rajo kamai thangka bone bagu sing bwskango gerane tipralen jodin thangka ke sing sini bising থেকে sing role administration chalok manana bone bagu jotono sing thangchangnen dorgar o somoyo sing divide and rule khai tongani dorgaria bone bagu party no kuno rajnitik dol dorje kare jai phaide jotono sing jotono sara tripura joto takok buhuk lok songno tabu lama করে tono sing porno koi ni jafar